Арҭ ахаҳә жәлақәа ԥшралеи, еилазааралеи, қәралеи зынӡа еиԥшӡам. Уанрыхәаԥшуа, асахьақәа рыла аԥсабара цәажәошәа убоит. Дара зегьы Аԥсны иуԥыло роуп, уажәазы иҭҵаау 15 ыҟоуп. Ахаҳә жәлақәа рыхьӡ, реилазаара атәы зҳәо асертификатқәагьы рыцуп. Кавказ аныҟалоз, Аԥсны ҽакала иҟоуп аҭагылазаашьа, избанзар, Кавказ ашьхақәа ҿуп ҳәа иԥхьаӡоуп, макьанаҿ иара иаҿуп. Араҟа изгәасҭарц исҭаху, Аԥсны убажәы сгәы иаанагоит, ишьақәҳаргыло убригьы ҳауп ҳәа, Аԥсны ада џьара ихырымбацгьы ахаҳә ҳамоуп. Иҷыда халцедон ҳәа иашьҭоуп, аха иара иамоуп иара ихатә ҷыдара. Убраҟа иалоуп ахәҭаҷ ссақәа, Кавказ даҽа џьара иумбо. Иаҳҳәап, абри ижәбо шәара, ари ауадҳароуп иахьаҳԥшаа, ихаҳәхаз амҿы. Нхыҵ Кавказгьы иҟоуп, аха уи аҭагылазаашьа, араҟа аҭагылазаашьа, уа ԥштәи, араатәи аԥштәи зынӡаск еиԥшӡам. Араҟа иҟаӡам абри амал змоу, иаҳҳәап, ахьума, ҽакума. Ааи, урҭгьы ыҟоуп, аха ҳара мал дуӡӡас иааԥхьаӡо, раԥхьа иара еиҿкаатәуп Аԥсны иҟоу ахаҳә жәлақәа зегьы рышьақәыргылара, абри апаспортқәа рыццара, адокументқәа рыццара. Ахаҳә жәлақәа злашьақәгылаз, ианышьақәгылаз, ҭоурыхс ирымоу аҭҵаара иалагеит Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭаҟынтәи. Иҟоуп 3 миллион шықәса инареиҳаны изхыҵуа ахаҳә жәлақәа. Ҳтәылаҿы иҵегьы зқьыла аминералқәа злаҟоу ала, анаҩсгьы урҭ рышьақәыргыларазы аусурақәа ирыцҵахоит. Аԥсны зегьы ҭаҳҵаауа ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абри ианҭаҳҵаауа ҳара убраҟа ишьақәҳаргылоит атопонимиа аҭыԥхьыӡқәа, убраҟа ишьақәҳаргылоит аӡиасқәа роума, аԥсабароума, анышәхқәа роума, абри ишаҳҳәо еиԥш аҭоурыхоума, убаҟа ирыхәҭакуп абарҭ ахаҳә жәлақәа иаҳԥыхьашәо, иаабо, иара аԥсабара злаҷыдоу, убарҭгьы реизгара. Ари иааидкыланы ари уажә ишәҳарбо иахьа зҵаарак ауп. Аха ҳара ҳаҭҵаараҿы, ҳнаука азҵаараҿы иҵегьы ирацәоуп иҭаҳҵаауа аусԥҟақәа, аекономика инаркны, абарҭ баша амаҵ акәӡам. Иара абарҭ хархәарас ирымеи, ҳаԥхьаҟа иалҵуама абарҭ, хгак иалҵуама абри, ахәшә иалҵуама абри, џьара акы еиҿнакаауама? Асертификат зырҭаз ахаҳә жәлақәа аԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҭыԥ рзалхра азгәаҭоуп, уаҟа ҳаԥсабара абеиара аҭааҩцәа ирбо аҟаҵаразы. Аԥсны аҭоурых, абри адгьыл аҿиара иануп ахаҳәқәа рҿы. Араҟа иҟоуп, иаҳҳәап, анышәқәа зыхҟьо, анышәқәагьы зхыҵуа абарҭ ахаҳә жәлақәа роуп. Егьи аԥсабара зхылҵуа абри аӡы иалоу ахәҭаҷ ссақәагьы убарҭгьы абри ахаҳәқәа ирылҵуан. Убарҭ ауп изыхҟьо, изыбзоуроугьы, абри иара ахәшәтәырҭа азыҳәан, ауаҩы ихы ихәшәтәра азыҳәан аӡцәқәа ҳәа ҳзышьҭоу, аҵәыра ҟазҵо абарҭ иалақәоу, иалангылаз ахәҭаҷқәа роуп. Раԥхьаӡа акәны ҳзалагаз абри аинститут экономика и права ҳәа ҳзышьҭоу абри адгьылҭҵаара азҵаарақәа ҳара иааӡбо, ааглыхраҿы, аекономикаҿы ахархәара азыҳәан азҵаарақәа иалыргыло иалагеит. Ахаҳә жәлақәа асертификат рзура алыршахеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут анапхгарала. Аҭҵаарақәа рҿы Аԥсны агеографиатә еилазаареи Урыстәыла агеологиатә еилазаареи Воронежтәи араҟәшеи аусеицурақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны иҳамаӡам убас еиԥш аҭагылазаашьа, абри ихҭаҳҵаауа, абри ахимиа лабораториа шырҳәо еиԥш, иҳамаӡам. Убри аганахьала даараӡа ацхыраара ду ҳзыҟарҵеит, аиқәшаҳаҭра иҳабжьоу инақәыршәаны, Воронежтәи аҳәынҭқарратә университет. Иара иахәҭаку агеологиа ахәҭа, агеографиа афакультет алархәны, абарҭ раԥхьаӡа. Насгьы изгәасҭар сҭахуп, ари иаҳзыҟарҵаз, ари даара зыхә дуу, зыхә цәгьоу ус имарианы аҟаҵара имариаӡам. Абарҭ зегьы ҳара мала иаҳзыҟарҵеит. Ҳаиҩызара аҳаҭыр аҟнытә Аԥсни Урыстәылеи ҳара иҭаҳҵааз ари Аԥсны амацара акәӡам, ари Урыстәыла амацара акәӡам, абарҭ иахьа ижәбо адокументқәа абри адунеи зегьы ихаҵәо. Абри авторское право рымҳәои, убри шыҟоу еиԥш, абри Аԥсны раԥхьаӡа акәны ишьақәыргыланы ииуа иалагоит. Убасгьы Аԥсны аминералқәа зну амзар ҳамҭас иҭыжьын. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.